Pemerintah Kota Banjarmasin terus menunjukkan komitmennya dalam meningkatkan kesejahteraan kader posyandu. Melalui pembahasan bersama di PRD, honor kader resmi dinaikkan sebagai bentuk apresiasi atas dedikasi mereka dalam pelayanan warga. Kenaikan honor kader posyandu ini dibahas dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 3 DPRD Banjarmasin bersama Dinas Pengendalian Penduduk, Keluarga Berencana wan Pemberdayaan Masyarakat Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 5 Maret 2026. Dalam kebijakan tersebut, honor transport kader posyandu nang sebelumnya sebesar Rp150.000 sebulan dinaikkan menjadi Rp200.000 sebulan. Kepala DPP KBPM Banjarmasin Muhammad Helpianur wayah ditakuni usai rapat memadahkan, kenaikan honor ini merupakan bentuk perhatian pemerintah terhadap kader posyandu nang selawas ini telah berkontribusi besar dalam pelayanan warga khususnya di bidang kesehatan. Menurut Muhammad Helpianur, kader posyandu memiliki peran strategis dalam mendukung berbagai program pemerintah, terutama dalam pelayanan kesehatan ibu wan anak, pemantauan tumbuh kembang balita, hingga edukasi kesehatan keluarga. Kada hanya itu, dalam praktiknya bubuhan kader jua sering dilibatkan dalam berbagai kegiatan sosial di tingkat kelurahan hingga kecamatan. Mana di sekitaran kader posyandu itu yang jambannya kada layak. Nggih. Jadi inya yang kemudian data, kemudian mengirimkan ke kami ataupun SKPD pengampunya. Kemudian semua SKPD pengampu juga harus aktif memantau data-data. Peran aktif banget ya. Harusnya sih kalau nya anu sebenarnya pusat idealnya ideal banar tuh artinya karena bujur-bujur di lapangan anunya yang tahu kan karena ibu-ibu ini kan bependeran nya. Tapi yang nanti zaman Jalan masih jalan, jalan. Jalan pas juga karena yang jelas sih yang sementara ini memang lebih terkait dengan pencegahan stunting yaitu jamban dan sehat. Jamban dan air bersih. Pak, tapi dengan duit 200.000 itu kira-kira pas kah itu, Pak? Layak. Karena tugasnya Ya sebenarnya ya tergantung kalau ibu-ibu ini memang banyak kan namanya pang apa jiwa karena ibu-ibu ini memang ibu-ibu yang memang dari dulu memang sudah aktif melakukan. Jadi dengan angka 200 itu memang secara bagi kita mungkin apa gitu kan. Nah, kalau bagi mereka sudah luar biasa karena dibandingin daerah lain juga lumayan gonol Kota Banjarmasin ini untuk mensupport kader itu. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Saripah Sakinah memadahkan keberadaan kader posyandu sebagai ujung tombak pelayanan warga di tingkat paling bawah bahkan dalam kondisi panas maupun hujan. Saripah Sakinah menyatakan sangat mengapresiasi kebijakan kenaikan honor tersebut, namun menilai nominalnya masih belum sepenuhnya sebanding lawan beban kerja wan dedikasi bubuhan kader. Namun kondisi kemampuan anggaran daerah jua menjadi pertimbangan dalam penentuan besaran honor kader posyandu tersebut. Saripah Sakinah berharap ke depan ada peningkatan honor secara bertahap agar bisa lebih memotivasi bubuhan kader. Ya, ini kita Komisi 3 barusan merapat dengan pihak dinas, terutama tadi pihak dinas KB. Nah, di mana kita di sini tadi mendengar, bukan mendengar, mendapat informasi bahwa untuk honor kader menjadi 150 menjadi 200. Kita sangat mengapresiasi, sangat mendukung dengan adanya kenaikan tadi. Karena untuk kader ini termasuk ujung tombak untuk kita Kota Banjarmasin, yang mana mereka bergerak hampir setiap hari bergerak itu untuk penyuluhan ke RT RT, maupun siang, apa maksudnya panas, hujan. Nah, di situ mereka yang punya betul-betul jiwa sosial baru bisa ikut menjadi kader. Jadi kita sangat mendukung dengan ada kenaikan tadi dan sangat mengharapkan dengan adanya naik tadi kalau bisa dinaikkan lagi walaupun sedikit demi sedikit untuk memberi semangat kepada para kader. Kalau menurut pian 200 itu sudah cukup lah? Kalau dikatakan cukup ya masih tidak cukup, tapi seperti itulah keadaannya. Jadi dengan adanya kenaikan tadi kita sudah mendukung dan sangat mengharapkan bisa dinaikkan lagi. Di Banjarmasin terdapat sekitar 490 posyandu dengan masing-masing lima kader, sehingga total kader mencapai lebih dari 2.000 orang nang tersebar di seluruh kecamatan. Jumlah tersebut menjadi kekuatan utama dalam mendukung program kesehatan warga secara menyeluruh. Kenaikan honor ini diharapkan menjadi langkah awal dalam meningkatkan kesejahteraan kader posyandu, sekaligus memperkuat peran mereka sebagai garda terdepan pelayanan kesehatan di tengah warga.